أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца байбихьун букӀана гъазаватазул бицине, тӀоцебе бицана Бадруялъул гъазават. Хадуб бицана кӀиго дарсида УхӀудалъул гъазават, гьениб ккараб, цинги щиб гӀакъуба-къварилъи, щиб захӀмалъи УхӀудалъул гъазаваталда бихьараб асхӀабзабада, цинги щай доб бихьарабги, щай доб диниса долъул къисмат ккарабги бицана. Бадруялъул гъазават букӀана гьижрияб кӀиабилеб соналъ, лъабабилеб соналъ букӀана УхӀудалъул, щуабилеб сон гьижрияб, гьелда жаниб ккола цинги Хандакъалъул гъазават. Гьанже щуабилеб сон гьижрияб, гьеб заманалда Маккаялде рачӀуна Бану Назир тухумалъул ягьудиял, жугьутӀал. Дов рачӀуна доре къурайшиязул бетӀер сверизабизе. Къурайшиязул чӀахӀи-чӀахӀиял бутӀруде аскӀореги ун, доз байбихьула цинги бицине, нилъецайила киналго данделъанани, киналго цолъизе кӀванани, гьал бусурбабила ракьалса тӀагӀинарзе кӀолила нилъедайила гьан машвалаз бицине. Цинги цӀехола дов жугьутӀалгун цадахъ рукӀарал дозул кашишазе цӀехола, цинги гьаб МухӀаммадица гьабулебги динги, цинги гьалъул хӀакъалъ щибила нужеца абулайила. Дов хӀила-макругун лъида рачӀунгел доз абула, доб якъинго лъалеб букӀаниги, доб динул ислам хӀакъаб букӀин. Доз абула, гьелдасагила гьеб нужеца абулебги дин, гьеб битӀараб бугила. Цинги гъола гъорлъ рукӀуна, цинги Абу Суфьяне дагьаб данде ккола гьаз бицунеб хабар. Щай дов бусурбабазда ццинго ункӀуна дов. Нилъеца дов бицараб Бадруялъул гъазаваталса дов нахъе къан унеб мехалъ, дов вачӀинеги вачӀун, доб мегӀерал доркьегун ахӀдола дов. Гьенив МухӀаммад вугищилан нужгун кӀалъаларо, Абу Бакар вуги кӀалъаларо, ГӀумар вуги кӀалъаларо. Цо заманалъ ГӀумар асхӀабас тӀаде вахъун жаваб кьеда гъосе. Гьел дуца рикӀкӀанщинал шай гьанир ругелла, нилъ жеги духъ балагьилла. Цинги доба гъозул къотӀи ккун букӀуна хадусеб соналъ Бадруялъул доб бакӀалда цоги нухалъ данделъизе. Доб данделъиги ккун букӀунаро дозул. Гьанже добги жоги рецӀел босе гьагъадинан хиялда вукӀунав. Абу Суфьяне данде ккола гьаз бицунеб жо. Гьанже къурайшиязул бетӀерги сверизабун, дов рагъуе хӀадуризе ракӀаризе довги тун, гьанже гьал уна ГъатӀафан тухумалъухъе, долги кӀудияб тухумха. Дозухъе уна цинги гьал жугьутӀал дозул бетӀер сверизабизе. Дозиеги макруяб хабар бицуна дов Хайбаралъул ахакьа бачӀараб, добаса щвараб чамасдакалъул бащдаб нужее кьезе бугин, рачӀайила данде рахъине ругин нилъал бусурбабазде, гьадинан данделъани, цолъизеги нилъеда кӀванани, гьаб ракьалда тӀаса нилъеца чагӀи тӀагӀинарулинги машвалаз бицине. Гьанже гьагъадинанги гьабун, Абу Суфьянил гьасул нухмалъиялда гъоркь къурайшиязул доб, цинги Бану Кинана тухумги жубараб, гьазулалги 4000 чи вугев, рагъухъан 4000 чигун гьал данделъула. Аскар Мадиналде щолеб гьагъа бакӀалъе дорехун рагъарула дол, дораса. Добеги кӀудияб нухлъидахъабги доре рагъарула. Цинги доб Загьран абулеб бакӀалъе щвейгун гьалгун журала цинги Бану Салим тухумалъул рагъухъабиги журала, гьединго доб машрикъалъул рахъалъан рачӀарал цоги чӀахӀи-чӀахӀиял тухумал рукӀуна, Бану Фазаратила, Бану Муратила, цинги Бану Аша, Бану Асад, гьал гурелги гьал руго чӀахӀиял тухумалазул. Гьалги данделъула дора. Гьавгун. ПалхӀасил, доб щуабилеб соналъул Шаввал моцӀалъ. Гьадаб Мадиналда сверухъ гьадаба гьазул 10000 чи, мушрикуназул данделъула. Гьав ягьудияв жогун жура гъуранха, гьав данделъула, 10000 чи гьазул данделъула дова. Гьанже додинаб тушман тӀаде щола вукӀинги, додинаб бо Мадиналде гӀагарлъула вукӀинги лъараб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемерав щиблъидахъа вачӀинавгив. Цинги гьаз хӀила гьабун жидеего цӀарал тухумалги жоги ракӀарула асхӀабзаби мушавара гьабизе, гӀакълу дандбазе. Нилъеца гьазда щиб гьабизе бугеб? Кинда гьал нахъ чӀвалела абун. Цинги гьагъадинан данделъаралъуб цо бицун, кӀиго бицун рукӀуна Салману Фариси, радияллагьу гӀангьу, дос абула цинги аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав персавлъида вукӀаро. Салману Фариси. Гьас абула цинги, Бичасул аварагила жал жу персал, дова перзе довавги мехалъ, Жал сверун ккураб мехалъ жедеца абулеб жо букӀанила, хандакъал рухъуланила, сверун жалго ккураб бакӀалъ, хандакъал окопалха, дов рухъуланила жедеца, тушманасда тӀаде рачӀине кӀунгуртӀизе, дов чуязда тӀасан кӀанцӀиги кӀунгуртӀизе, цинги дов бахинеги кӀунгуртӀизе. Аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакал данде ккола доб, досул пикру, щай, долде щвезегӀан гӀарабалъ рагӀараб жуцин букӀунаро доб. Дудинаб рагъулъ бихьи хӀалтӀизабунги букӀунаро дудинаб къагӀида цогӀаги. Амма аварагасе бокьула досул пикру. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дол ракӀарарал асхӀабзаби рикьула, 10-деги рикьун, къотӀи абула, щияв чиясда тӀадкъала, щияв чияс бухъизе буго, тӀадкъала доза бухъизе 3-3 метра. Хандакъалъув щияв чиясда тӀадкъала цо чияс бухъизе 3 метра халасаги, жоялда, гӀеблъиялдаги 3 метра ракьулъе гъварилъиги. ЛъагъадагӀан кӀудияб жо рухъулоз. ГӀеблъи 3 метраги, гъварилъи 3-ги бащдабги, лъагъадагӀан кӀудиял хандакъал рухъизе щиязда тӀадги къан, гьагъадинан хӀалтӀизе байбихьулаз. Гьанже гьаб хандакъал рухъулеб мехалъги, кутакалда ракъунги, доб я квине жо гуреб, гъудинаб гӀемерав чиясе квенги къварагӀунеб, хӀалтӀизе кканаха рухӀги къварагӀунеб. Гьагъадин ругеб мехалъ, гьанже нилъеда лъала щияв аварагасе Аллагьасул рахъалъан кьураб мугӀжизат букӀуна. ГӀиса аварагасе Аллагьас кьураб мугӀжизат букӀана, гъуса хварав чагӀи чӀаговаризе кӀолан. Щай доб заманалда доб медицина цӀакъго тӀибитӀарабги букӀун, Аллагьас бищун тӀокӀлъи гъосие кьуна. МугӀжизатила абураб жого гӀадамазда гӀадаталда гьабизе кӀолареб жо. Аллагьас щияв аварагасе кьола доб, досул авараглъи ритӀухъ гьабизеги, ритӀухъ гьабизе жо божизе жо бихьизабила абураб мехалъ, цоги гӀадамазда кӀолареб махщел кьола Аллагьас. Муса аварагасе кьуна, Муса аварагасул доб гӀансаялъул рукӀана мугӀжизатал долда хурхарал. Гьадинго нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, кьуравги гӀемерал мугӀжизатал рукӀана. Гьагъадинанго цоги чияса жиб гьабизе кӀола, гьанирги загьирлъула доцинги. Жабир бин ГӀабдуллагь, гьасда вихьула авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер ракъиялъ тӀокӀаб гьабизе жо гьечӀогун, чохьода къоноги чӀван хӀалтӀула. Доб бихьараб мехалъ гӀемер ракӀ бухӀун аварагас гьав векерула рокъове, хъизаналде абула гьечӀищила цо щиб бугониги Бичасул аварагасухъе кваназе кьезе. Доба рокъоб батула цинги цо бурутӀги, цинги дагьаб пучӀина дол мугьалги. ГӀемерухъе дос цинги доб бурутӀги хъола, добги хъон, доб пучӀина долги хенон, буцизе тӀамула цинги. Гьеб мехалъ гьав вачӀуна аварагасе аскӀове, гӀалайгьиссалату вассалам, доб киназего гӀураб жоги гьечӀолъиялъ, эркенгиян вачӀуна аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, Бичасул аварагила, гьадинаб цо гьитӀинаб квене жо бугила, итлъайила кваназейила абун. Цинги Бичасул аварагас абула цинги, хъизаналде абела жу тӀаде щвезегӀан, доб гьаналдаги тӀалъураб тӀалъел долдаги гъваге, доб буцеги башавгела абунха. Гьанже аварагас ахӀи бала дов вукӀанщинав 1000-гӀанасев чиясде ахӀи бала, дов бухъула кумекалъе рукӀарав. Итлъайла нилъ ине ругилан жав Жабир бин ГӀабдиллагьил рокъоре кваназе, гьас ахӀуларгила гьоболлъухъ. Гьанже гьасде хӀал щола, цо киназе гӀураб жоги гьечӀин, амма гьав цеве-цеве ккерула рокъове, хъизаналде абула Бичасул аварагас гьадина абунила ракӀарзегила, дов иман бугел чагӀилъаха дов рукӀарав. Досул чӀужуялъ абула, цин Бичасул аварагасда нилъер рокъоб буги ахӀвал-хӀал лъалебищила. Лъалила абулос, лъалеб батани цинги мушайлаха хӀинкъун, гьеб аварагасда лъалеб батана хениб нилъее гӀажаиблъизе жо гьечӀила. Значит, аварагасда жинца гьабулабги жо лъалила абураб магӀна хадуб. Нилъее ургъе жо гьечӀила доба. ВачӀун аварагас цинги, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀадегун, бисмиллаги бахъун цинги бихьизабулаха жиндирго мугӀжизат, жинцаго лъезе байбихьула. Гьагъав вугевщинав чиясе квен гӀола кваназе. Киназего кваназе кванала, гӀорцӀизеги гӀорцӀула. Добги цо мугӀжизат букӀана доб бакӀалъ аварагасул загьирлъараб, цинги кӀиабилеб мугӀжизат букӀана НугӀман бин Баширил яс йикӀуна, жиндирго инсуеги, дова вухъарилавги, дов хандакъ вухъулавги, имгӀаласеги, рокъорго ратарав цо дагьал чамасдакал дангъварав жалги росун уна. Бичасул аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоде гьеб щибила, гъолъ абула инса инсуеги имгӀаласеги ина ругел чамасдакал ругила. Цинги аварагас абула кьела жинхъел, дов аварагасул хъатине рараб мехалъ дов хъат цӀезецин цӀоларо, гъодагӀан дагьав жо рукӀуна дов. Аварагас доб гӀодоб тӀамун букӀараб гӀаба, доб ТӀасан ретӀулеб жоха. Добги тӀамун долде тӀаде рава, ахӀуласен киналго рачӀайла кваназелан. Гъубаги цинги щияв чи кваназеги кванава, гӀорцӀеги гӀорцӀула, киназе щвезе щола, нахъеги хутӀула. Гъубаги цинги аварагасул мугӀжизат загьирлъула. Гьанже дов рухъулеб мехалъ бакӀ-бакӀалъ дов песок бугеб бакӀ бухъула букӀаниги, чанго чӀахӀиял гӀуру ганчӀал ратула ркӀанила дузаз. Гьанже Салману Фарисияс доб бухъулеб мехалъ жиндего кколеб бакӀал бухъулаго, кӀудияб гӀуру гамачӀ батун кӀоларо биххе бухъизе. БухъичӀун тезеги рес гьечӀелъул гьаз рагъуе ургъараб хӀила, бухъичӀун тараб бакӀ хутӀани дурасанлъида доз тӀаде гьужум гьабзебги. Гьанже Бичасул авараг лъуна живго дове хандакъалде жанивеги, кьабула дов кодоб кӀараб газа цо цӀу кьабула, бисмиллаги бахъун, цо бутӀа бекун бачӀун долъу, долъ искра рехула дов ос кьабураб мехалъ. Цинги Бичасул авараг ахӀдова Аллагьу акбариллаги абун, жиндайила Аллагьасул рахъалъан Аллагьас бихьизабунила, ва цо бутӀа бекун бачӀараб мехалъха, Шамалъул кӀулал БетӀергьан Аллагьас жинхъе кьунила, жинда дозул кӀалгӀаби рихьуларгила. КӀиабзеги бисмилла бахъун кьабула, цогиги долъо доб кӀудияб бутӀа бекизабула, цинги абула гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас жинда бихьизабунила персазда тӀад бергьенлъи Аллагьас жинде кьун. Хадуб лъабабзеги доб кьабураб мехалъ щущанго ун, тӀубанго доб гӀуру гамачӀ добаса бахъула, гьеб мехалъги абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Йеменалда тӀадги кверщел Аллагьас жинде кьунила. Цинги гьагъадинаб рохел бицуна, хадуб ккун нилъее гьадинаб бергьенлъаби ругила Аллагьас кьезе. Гьанже гьал асхӀабзаби рукӀуна гьалцинги радалалдаса къаселъагӀан свак тун, кинабго жоялде рехунги тун, яхӀ бахъун хӀалтӀула. Дол тушбаби ругелъул гӀагарлъула Мадиналде, 10000 чи, дагьав чи гурелъул гьадул гӀагарлъула вугев. ХӀалтӀула анлъго къоялъ, анлъго къоялда жаниб жиндир гӀеблъи 3 метра, лъабгоги бащда гъварилъи бугеб хандакъал Мадиналда сверухъан доз рухъула 5 километраги бащдабги халалъи. Кинабниги гьагъаб 5 километраги бащдабги гьагъадагӀансе бакӀал бухъула. Цинги гьанже рачӀунго дол чӀараб мехалъ, дагьалги гӀагарлъун тӀадегӀан-тӀадегӀан дол рачӀина рихьараб мехалъ, тушбабазул кӀудияб къуват бачӀун цо рахъалде Мадиналъул жанире лъугьине, цо рахъалъе бачӀун 4000 бочӀола, цинги цоги рахъалде бачӀун 6000 бочӀола доба. Гьеб мехалъ цинги доб хандакъал рухъун ругел дозе тӀаде щвезегӀан аварагги вачӀуна цинги, гӀалайгьиссалату вассалам, 3000 чи рагъухъанги вачун, 10000 цинги гьелел мушрикуназул, дол къурайшиялги, цинги дол цо тухумалги, жугьутӀалги, жура гъуранха, киналго исламалда данде рахъарал, 10000 чи дозуги, 3000 гьазуги. Гьанже гьанире гӀагарлъараб мехалъ дов хандакъалде, дуравги щинав рагъухъан вихьараб мехалъ мунафикъзаби хӀинкъула цинги. Доб хӀакъикъаталдаги рекӀелъ имангун гьечӀел чагӀи. Дол хӀинкъо доз башвала Бичасул аварагасги Аллагьасги гьабураб къотӀи тӀобачӀила жидееха, бергьенлъи гуребщила жидее бицун букӀараб. Цинги гьазда кункӀа къватӀир рахъунеб мехалъ бигьаго тӀобазебгин доб, цинги щвара-тараб гъанимаги бикьизе гьагъалъе гьагъадна рахъал чагӀиха, гъущинал чагӀи рихьида гьав цинги нахъе къазе байбихьула. ХӀакъикъаталдаги Аллагьас гӀоло къватӀир рахъал чагӀазул Къуръаналда аятал руго долъул рехсон, Аллагьас рекӀелъ иман дагьабги щула абула дозул. Дагьабги абула дозул цинги рекӀелъ иман щула, гьаб мунафикъзаби гьанирги цӀакъ гӀемер рукӀана гьаб Хандакъалъул гъазаваталде къватӀире рахъун. Доб УхӀудалъул гъазаваталдаги нилъеца абунаха, добаги доз щиб хӀалихьалъи гьабурабали. Гьагъадинан къватӀире рахъинеги рахъун битӀун рагъул майданалда щвараб мехалъ дозул бетӀер дов ГӀабдулла бин Убайгун цадахъ 300 чи лагъа бищун хӀажалъараб мехалъ гъораса тӀурана. Дос бачараб гӀилла букӀана аварагила гӀалайгьиссалату вассалам жинца абураб жоялъ гӀенеккичӀила, гӀолохъабаца абураб пикруги босун къватӀиве вахъайилагиян, гъоб хӀилаялъеги хӀалтӀан гъораса тӀурана гӀемер хӀинкъиялъ. Гьанже гьав кӀиявго дандчӀван хутӀараб мехалъ, гьаниб ккола гьанже гьазул цӀакъ гӀажаибаб жо. Гьагъабщинаб бо жугьутӀазул, гьал Къурайшия тухумалъул, гьазул рачӀинги рачӀун Маккаялъул агьлуялъул. Гъущинав чи вачӀаниги гьаниб ккола гьазул цӀакъ гӀажаибаб жо, гьазда гъорлъ, жидедаго гъорлъ рикьала биккизе байбихьула. Гьагъаб бакӀалъе щвараб мехалъ. Гьелъул нилъеца Аллагьас хъван батани хадусеб дарсида бицина, гӀумру батани, цӀакъго халалъун гуртӀизе. والحمد لله رب العالمين.